Herkese merhabalar. Bu videomda kağıt iple örmüş olduğum kasket şapkamın yapımını anlatacağım. Daha önce bu şapkamı yıldız desenli olarak çalışmıştım. Şimdi sade desen tercih edenler için de düz çalıştım. Kasket şapkamda şöyle bir detay var. Siperlik kısmını hiç ip kopartmadan ördüm. Burada onu nasıl yapacağınızı, ip kopartmadan siperlik kısmını nasıl öreceğinizi detaylı bir şekilde videomda anlattım. Çok rahat bir şekilde siz de bu güzel şapkadan örebileceksiniz. Farklı kanallarda siperlik kısmına geçildiğinde her sırada ip kopartıldığını gördüm. Ben bunu farklı bir teknikle yaptım ve çok daha tok bir görüntüye sahip oldu şapkam. Aynı zamanda hiçbir şekilde gözünüzün önüne bu siperlik kısmı düşmüyor. Hatta ben geçen sene dediğim gibi yıldız modeli kendime örmüştüm. Hala kullanıyorum. Hiçbir şekilde siperlik kısmının formunda bozulma olmadı. Şimdi kullanılan ip miktarından da bahsetmek istiyorum. 250 gram, 250 metre uzunluğunda bu şekildeydi benim ipim. Kalan miktarım ise şu şekilde bakın. Bu kadar ipim kaldı. Şöyle ikisini yan yana koyarsam kullanılacak miktarı daha net anlayabilirsiniz. Tartım olmadığı için bu şekilde bilgi vermek zorunda kaldım. Detaylı anlatımıma küçük bir hatırlatmayla geçmek istiyorum. Lütfen videolarımı kanalıma abone olarak izleyin. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Beğeni yaparak, yorum yaparak da beni desteklerseniz çok sevinirim. Instagram hesabımdan da beni takibe alırsanız çok sevinirim. Anlatımdan faydalanarak yapmış olduğunuz çalışmaları Instagram üzerinden bana mesaj atarak gönderirseniz sizleri etiketleyerek çalışmalarınızı paylaşmak isterim. Böylece güzel bir etkileşimde bulunmuş oluruz. Kanalımdaki bildirim zilini açtığınızda yeni yayınlamış olduğum videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi şapkamızın yapımına geçelim. Şapkamı örmeye sihirli halkayla başlıyorum. Şöyle açık uçlu ipimi örmeye devam edeceğim ipin altına getirerek bir halka oluşturuyorum. Halkamın içinden tığımı geçiriyorum. Tığın başıyla örmeye devam edeceğim ipi aradan çekiyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Halkamın içine batıyorum. Direkt battım. Tığımdaki 2 ilmeği tek seferde boşaltıyorum. Bir tane sık iğne. Tekrar halkamın içine batıyorum. Tığım başıyla ipimi çekiyorum. 2 ilmeği tek seferde boşaltarak ikinci sık iğnemi yapıyorum. Toplam 8 adet sık iğne yapıyoruz burada. 3 4 5 6 7 ve 8. 8 adet sık iğnemizi yaptık. Şimdi şu ortadaki boşluğumuzu küçültüyoruz. Şu açık uçlu ipimizi iyice çekiyoruz. Çekebildiğimiz kadar çekelim. Kopmamasına dikkat edelim. Kağıt iplerde ve rafya iplerde çok fazla asıldığımızda kopma olabilir. Bakın, küçültebildiğim kadar küçülttüm. Şimdi örmeye devam ediyorum. Şurada ilk yapmış olduğum sık iğne var. Tepe boşluğuna direkt batıyorum. Tepe boşluğunda bakın 2 tane ilmeğim var. Altından tığımı geçiriyorum. Bu arada 3,5 numara tığ kullanıyorum örerken. İlmeğimi çektim. Çekmiş olduğum ilmeği tığın başındaki ilmekten geçirerek kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Şu açık uçlu ipimi şöyle araya alıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen batmış olduğum noktaya bakın. Tekrar aynı tepe boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne yapacağız burada. Şu bırakmış olduğum ipi de aradan yürütüyorum. Şimdi tekrar aynı noktaya batarak bir tane daha sık iğne. İlk yapmış olduğum sık iğnenin tepe boşluğuna bir tane işaretleyici takıyorum. İlk sık iğnemin tepe boşluğuna işaretleyicimi taktım. Şimdi burada sıra sonuna kadar ne yapacağım? Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna 2'şer adet sık iğne yapacağım. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğne. Aynı noktaya bakın. Tekrar batıyorum. Bir tane sık iğne.
Şu ipi aradan yürütüyorum ki şuradaki boşluğumuz sonradan açılmasın. İyice kapattım bakın. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. İki tane sık iğne. Şurada minik bir boşluk olması herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Bu şekilde küçük bir boşluk kalabilir. Küçültebildiğimiz kadar o boşluğu küçültüyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar her bir sık iğnenin tepe boşluğuna 2 adet sık iğne yaparak sık iğne sayımı 16'ya çıkarıyorum. Bakın, battığım boşluğa tekrar batıyorum. Son sık iğnemin de tepe boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne. Toplam 16 adet sık iğnemi yaptım. Şu işaretleyicimi çıkarıyorum. Yine kaydırma tekniğiyle ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı battığım noktaya batarak bir tane sık iğne. Şimdi bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna geçiyorum. Bir tane sık iğne. En baştakine bir tane yaptım. İkinci ise 2 tane yapacağım. İkinci sık iğnenin tepe boşluğuna tekrar batıyorum. Bir tane daha sık iğne. Şimdi bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Şimdi bir sonrakine bir tane sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. 2 tane. Tekrar aynı noktaya batıyorum. 2 tane. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. 16 tane sık iğnem vardı. 16 tane sık iğneyi 24'e çıkaracağım. Yani her sırada arttırma yaptığım, her sırada en başta 8 adet sık iğne yaptığımız için 8 artıyor. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Bir tane. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane. Şimdi aynı noktaya bir tane daha sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Üçüncü sıramı da bir tek bir çift olarak tamamladım. Şimdi dördüncü sırama geçiş yapıyorum. Hemen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada bir çift yapacağım. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna bir tane yaptım. Aynı noktaya bir tane daha. Şimdi bir sonrakine bir tane. Bir sonrakine bir tane. Ne yaptık? Bir çift, iki tek. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. 2 tane yapıyorum. Aynı noktaya bakın. Bir tane yaptım. Aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Bir sonrakine bir tane. Bir sonrakine bir tane. Bir sonrakine 2 tane. Aynı noktaya. Bir sonrakine bir tane. Bir sonrakine bir tane. Bir çift, iki tek olarak dördüncü sıramı da tamamlıyorum. Sık iğne sayımı 32'ye çıkartıyorum. Şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. Dördüncü sıramı da bir çift iki tek olarak tamamladım. Sık iğne sayımı 32'ye çıkardım. Beşinci sırama yine kaydırma tekniğiyle geçiş yapıyorum. İlk sık iğnemin tepe boşluğuna battım. Şöyle ilmeğimi çektim. Bir zincir çekip burada sıramı bağladım. Şimdi burada 3 tek bir çift yapacağız. Hemen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi buraya ise 2 tane yapacağız. Bir. Bakın yine aynı noktaya batıyorum. 2.
3 tek, 1 çift. Burada dikkat ederseniz her sırada tek sık iğne sayılarımız artıyor. Yani 1 tek, 1 çift, 2 tek, 1 çift, 3 tek, 1 çift. Yalnız burada ne yapıyorum? Çift battığım noktaları üst üste getirmemek için sıra başlarında bir çiftle başlıyorum, bir tekle başlıyorum. Çift battığım noktalar üst üste gelmesin ve köşelenmeler oluşmasın diye. Dilerseniz bir tek, bir çift, iki tek, bir çift, üç tek, bir çift olarak da başlayıp örebilirsiniz ama ben 3. sıramda ne yaptım? Bir tek, bir çift yaptım. 4. sıram 2 tek, bir çift ama çiftle başladım. Bir çift, 2 tek olarak yaptım. 4. sırama ise bir çiftle başladım. Bir çift, 2 tek olarak yaptım. Sadece dediğim gibi çift sayılı, çift battığımız noktaları üst üste getirmemeye çalışıyorum. Ve her sırada tek sık iğne sayımızda bir artış oluyor. Mantığı bu. Şimdi en sonki noktama çift battım. Şimdi yine 3 tek bir çift olarak sıramı tamamlayacağım. Beşinci sıramı da 3 tek bir çift olarak tamamladım. Şimdi 6. sıramda her bir sık iğnenin tepe boşuna birer adet sık iğne yapacağım. Hiç arttırma yapmayacağım. Hemen ilk sık iğnemin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kilitliyorum. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna bir tane, ikinciye bir tane. Hepsine birer adet sık iğne yaparak 6. sıramı da tamamlıyorum. Şimdi bunu neden yapıyorum? Büzgülü bir görüntü olmasın, düz bir görüntü olsun diye yapıyorum. Kağıt ipi örerken şöyle elinizle arada el ütüsü yapın ki örgünüz düz bir şekil alsın. Şimdi bakın çok fazla arttırdığımızda şu şekilde toparlanmalar olur. O yüzden ben onu önlemek için daha düz bir görüntü olsun istediğim için bir sıra böyle arada tek dönüyorum. Ama siz farklı iplerle örerseniz ve tek ördüğünüzde yani hepsinin tepe boşluğuna birer adet yaptığınızda bir kasılma, toparlanma olursa o zaman yine arttırma işlemine devam edebilirsiniz. Yani hepsi tek olarak örmek yerine ne yaparsınız? Arttırma işlemine devam edersiniz. Mesela 3 tek bir çift yapmıştık. Bir çift 4 tek olarak devam edebilirsiniz. Yani arttırmaya devam edebilirsiniz. Burada hangi iple ördüğünüzün de önemi var. Benim gibi kağıt iple örüyorsanız ve aynı sayılarda başladıysanız problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi 6. sıramı da hepsi tek olarak tamamlıyorum. 6. sıramı da tamamladım. Artık buradan sonra arttırmalarımı göstermeme gerek yok. Anlaşıldığını düşünüyorum. 7. sıramda bir çift 4 tek, 8. sıramda 5 tek 1 çift, 9. sıramda bir çift 6 tek, 10. sıramda ise hepsi tek olarak öreceğim. Ve 11. sıramı da 7 tek 1 çift olarak öreceğim ve şapkamın tepe kısmını tamamlamış olacağım. 11. sıra sonunda ilmek sayım toplam 72 olacak. Şimdi şapkamın tepe kısmını tamamlayıp geliyorum. Şapkamın tepe kısmını ördüm. Toplam 11 sıra ördüm. Ve 7 tek bir çift olarak tamamladım. Şimdi ölçüsünü paylaşmak istiyorum. Şöyle sivri kısımlardan. 16 santimlik genişliği var. Siz kendi başınıza göre bu genişliği ayarlarsanız çok daha sağlıklı olacaktır. Eğer daha fazla büyütmek isterseniz devam eden sıralarda nasıl arttırma yapacağınızı videomun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bu parçamızı şöyle bakın. Başımızın üst kısmına şöyle koyuyoruz. Alın kısmımız şurası. Alın kısmımız burası. Tepe boşluğumuz da burası. Bu örmüş olduğumuz parçamızın şu kenarı alın kısmımızla başımızın üst kısmının kesiştiği noktaya bu şekilde geliyor olması lazım. Denk geliyor olması lazım. Buradan aşağıya doğru döneceğiz çünkü. Bu parçamızın büyüklüğünü ideal ölçüde ayarladıktan sonra bu şekilde aşağıya doğru öreceğiz. Şimdi bu detayı da paylaştıktan sonra buradan sonra alın kısmında ne yapacağım? Artık arttırma yapmayacağım. Hepsi tek olarak alın kısmımı örmeye devam edeceğim. Alın kısmımın yüksekliğini nasıl ayarlıyorum? Şu orta kısımdan ölçeceğim.
alın kısmını ördükten sonra toplam şöyle bakın, alın kısmı da dahil şu şekilde 18 santim olana kadar, yani şu başlangıç noktası da dahil alın kısmının bitimi 18 santim olana kadar örmeye devam edeceğim. Şimdi alın kısmımızı örmeye başlayalım. Şimdi ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe boşluğundan işaretleyicimi çıkarıyorum. Hemen kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kilitliyorum. İlk sık iğnenin tepe boşluğuna bir tane sık iğne. İkinciye bir tane sık iğne. Üçüncüye bir tane sık iğne. Şimdi her bir sık iğnenin tepe boşluğuna birer adet sık iğne yapıyorum ve 12. sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi artık hepsi tek olarak örmeye devam ediyorum. 11. sıramda 72 adet ilmeğim vardı. Devam eden sıralarda da artık sık iğne sayım hiç değişmeyecek. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna bir adet sık iğne yaparak 12. sıramı örmeye devam ediyorum. Anlatımımı çok detaylı ya da yavaş bulanlar buraları hızlı bir şekilde geçebilirler. Hiç bilmeyenler için elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olarak videolarımı izleyin. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Videolarımı beğenerek ve yorum yaparak da beni desteklerseniz çok sevinirim. Destekleriniz çok kıymetli. Ayrıca anlatımdan faydalanarak örmüş olduğunuz örgülerinizi Instagram üzerinden bana gönderirseniz sizleri etiketleyerek örgülerinizi paylaşmak isterim. Böylece güzel bir etkileşimde bulunmuş oluruz. Şimdi bakın şöyle çevireceğim. Yavaş yavaş artık tek ördüğüm için, arttırma yapmadığım için alın kısmına doğru şapkam dönmeye başladı. Ovalleşmeye başladı. Şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. 12. sıramı da hepsi tek olarak tamamladım. Bakın ovalleşmeye başladı şapkamız. Şimdi alın kısmı için 14 sıra daha öreceğim ben. Sonrasında artık şapkamızın siperlik kısmına geçeceğiz. Alın kısmında toplam 15 sıra öreceğim. Şimdi iğnemi çıkarıyorum. Şurada bakın kaydırma tekniğiyle sıra bağladığımız için bir ilmek oluşuyor. Oraya batmayın lütfen. Her sırada dediğim gibi 72 adet sık iğnemiz olacak. Kaydırma tekniğiyle bakın oraya değil, kaydırma tekniğiyle oluşan ilmeğe değil, ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Bir tane sık iğne. Bir sonrakine bir tane. Bir sonrakine bir tane. Tüm sıralarımı artık hepsi tek olarak öreceğim. Artık bu şekilde hepsi tek olarak öreceğim. Toplam 15 sıra örüp siperlik kısmını göstereceğim. Şimdi alın kısmını tamamlayıp geliyorum. Şapkamın tepe kısmını ve alın kısmını da tamamladım. Toplam 26 sıra ördüm. Şimdi sıramı bağlayacağım. Hemen ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kilitliyorum ve burada ipimi kesiyorum. Siperlik kısmını ise hiç ip kesmeden yapacağım. Şimdi siperlik kısmına geçeceğiz. Şimdi şapkamın ölçüsünü vermek istiyorum. Tepe kısmında toplam 11 sıra örmüştük. Şuradan ölçeceğim bakın. Şöyle tam orta kısımdan. Bakın. 18 santim yüksekliği var. Toplam 26 sıra ördüm. 11 sıra tepe kısmı için, 15 sırada alın kısmı için ördüm. Bu ölçüyü nasıl ayarladığımı gösteriyorum şimdi.
Tepe kısmı dahil toplam 26 sıra ördükten sonra şapkamın başıma geçirdim. Alın kısmının bitim noktası kaşımın üst kısmına denk gelecek şekilde ve kulağımın üst kısmını 1 santim kapatacak şekilde ayarladım. Şapkamın alın kısmını ve tepe kısmını tamamladıktan sonra iç kısımdan buharlı ütüyle bir ütü yaptım ben. Şimdi siperlik kısmını nasıl ayarlıyorum? 14 tane sık iğne kullanacağım siperlik kısmında. Bu şekilde tüm çevre dahil 72 adet sık iğnem var. 72'den 14'ü çıkarıyorum. Şu orta kısımda 14 tane sık iğneyi kullanarak siperlik kısmımızı örmeye başlayacağız. 72'den 14'ü çıkardığımda 58 kalıyor. 58'i 2'ye böldüğümde ise 29 kalıyor. Şu başlangıç noktamız burasıydı ve sıramızı bağladık. Buradan 29 tane sık iğneyi sayacağım. Buradan da 29 tane sık iğneyi sayacağım ve tam ortada 14 tane sık iğnemi siperlik kısmı için ayıracağım. Şimdi sayalım. Şurada sıra bağladığımız yer var bakın. Kaydırma tekniğiyle sıra bağladığımız yer burası. Bunu saymıyorum. Bundan bir sonrakini sayıyorum. Çünkü bizim sık iğnemiz değil kaydırma noktası. Kaydırma yaparken oluşan ilmeğimiz. Bunu saymıyorum. Burada buna dikkat edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29. 29 bakın burası. 30'uncuya takıyorum. Şöyle bir işaretleyici takıyorum. Şimdi tekrar başa geliyorum. Başlangıç noktasındayım. Tekrar başa geldim. Başlangıç noktasındayım. Battığımız nokta bakın sıra kaydırırken, sıramızı bağlarken battığımız sık iğne buydu. İlk sık iğnemiz. Bu bizim ilk sık iğnemiz. Şimdi onu dahil ederek sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29. 29 taneyi saydım bakın bu taraftan da. 30'uncuya yine ne takıyorum? Bir tane işaretleyici. Bakın tam sıra bağladığımız yerin karşısı. 14 tane sık iğne ayırdım. Şimdi kontrol edelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Toplam 14 tane sık iğneyi ayırdık. Tam başlangıç noktamızın karşısı. Burayı ben arkaya getirmeyi tercih ediyorum. Şimdi buradan ayarlama yapsam şurada birleştirme bakın. Birleştirme izimiz ister istemez gözüküyor. Ben dönerek de örebilirdim ama o şekilde örmedim. Dilerseniz şapkanızı dönerek de örebilirsiniz. Kaydırma tekniğiyle sıra bağlamadan dönerek de örebilirsiniz. Ben o şekilde örmeye ihtiyaç duymadım. Hiç belli olmasın diyorsanız dediğim gibi dönerek örebilirsiniz. O zaman buradan da 7 tane ayırıp 7 tane de buradan ayırıp toplam 14 tane ayırabilirsiniz. Alternatif olarak belirtmek istedim. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Zaten çok fazla da belli olmuyor. Onu tam arkaya alıyorum. Onu arkaya alıp şöyle tam karşısına gelen noktadan 14 tane sık iğneyi ortadan ayırıyorum. Siperlik kısmına geçmeden şu kısmın ölçüsünü de vermek istiyorum. Şöyle bakın. Şuradan şöyle başlıyorum. ...56,5 santim genişliği var. Zaten yüksekliğini de paylaşmıştım. 18 santim. Şimdi şuradaki ölçüyü de vereyim hemen. Siperli kısmının ölçüsünü. Burası da 10 santim. Bakın. 10 santimlik kısmı ayırmış oldum. İlk önce bir zincir çekerek ipimi kilitliyorum. Dışarıdan bakın örüyorum. İşaretleyicimi çıkarıyorum. Şöyle tığımı yerleştiriyorum. İpimi aradan çekiyorum.
Bir zincir çekerek yine ipimi kilitliyorum. Hemen aynı noktaya batarak bir adet sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğne. Bırakmış olduğum ipi de arkadan şöyle yürütüyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğne. Sıra sonuna kadar toplam 14 adet sık iğne yapıyorum. Her bir sık iğnenin tepe boşuna birer adet sık iğne yaparak toplam 14 adet sık iğne yapıyorum. Şimdi son sık iğnemden de işaretleyicimi çıkarttım ve şöyle bir tane sık iğne yaptım. 14 adet sık iğnemi yaptım. Birinci sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sıraya geçişte bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Şimdi sık iğnemizin tepe boşluğunda 2 adet ilmeğimiz var. Ben arka ilmekten şu şekilde bakın tığımı geçireceğim ve kaydırma tekniğiyle bu şekilde ilerleyeceğim. Bakın şöyle göstereyim. 2 tane ilmeğimiz var. Şu arkadaki ilmekten şöyle tığımı geçireceğim bakın alttan doğru. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle arkadan şöyle dikey bir şekilde tığımı geçiriyorum. 2 ilmeğin arasından tığımı çıkartıyorum. Şimdi bu şekilde kaydırma tekniği yapacağız. Hemen ilk sık iğnenin bakın tepe boşluğundaki arkadaki ilmekten batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Çektiğim ilmeği tığın başındaki ilmekten geçiriyorum. Şimdi yine aynı şekilde bakın arkadan şöyle batıyorum. Bir adet kaydırma yapıyorum. Tekrar bakın. Toplam 14 adet kaydırma yapıyoruz. 14 adet sık iğnemiz vardı. İki, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Toplam 14 adet kaydırmamı yaptım. Şöyle göstereyim bakın. Görüntüsü bu şekilde oldu. Şimdi dilerseniz burada ipi koparıp sonra buradan tekrar örmeye başlayabilirsiniz. Ama ben ipi kopartarak örmek istemiyorum. Birçok kanalda o şekilde örüldüğünü gördüm. Yani 14 tane sık iğne yapıp şurada ilk sırayı ördükten sonra şurada ip kopartılıyor. Tekrar başa geliniyor. Tekrar bu tarafa doğru örülüyor. Ben onunla uğraşmak istemediğim için kaydırma tekniğiyle başladığım noktaya geliyorum. Böylesi çok daha kolay oluyor ve siperli kısmı daha tok görünüyor. Kullandığımızda alnımıza yani gözümüzün önüne doğru düşmüyor. Daha hoş duruyor, daha tok duruyor. O yüzden ben bu şekilde örüyorum. Şimdi 14 tane kaydırma yaptık bakın. İlk yapmış olduğumuz sık iğnenin yanındaki sık iğneye de arkadan batarak bir tane kaydırma yapıyorum.
Ne yaptık? Toplam 15 adet kaydırma yaptık. Şu bizim ilk yapmış olduğumuz sık iğneydi. Onun yanındaki sık iğneye de batarak bir tane kaydırma yaptım. Sık iğne sayımı 15'e çıkarttım. 15. kaydırmamı yaptım. Bir zincirle geri dönüyorum. Şimdi bakın, şurada 15. kaydırmamızı yapmak için battığımız sık iğnemiz var. Onun, bakın sık iğnelerin tepe boşlukları şurası. Onun şurada tek ilmeği var. Onun altından batacağım. Kaydırma tekniğinin tepe boşluklarına batmayacağız bu sıramızda hiçbir şekilde. O yüzden burayı sıra olarak saymıyorum. Sık iğne yaptığımız her sıra bizim için örgü sırası olarak geçecek. Şimdi ben ikinci sırama geçiyorum. Ama kaydırmayı saysaydım üçüncü sıra olacaktı. Kaydırmayı saymıyorum. Örgü sıram olarak sadece sık iğnelerimi sayıyorum. Şimdi hemen 15. kaydırmayı yapmak için battığımız sık iğnenin alttaki tepe boşluğuna batıyorum. Şimdi daha iyi anlaşılacak. Şimdi şurada arada bir tane ilmek kalıyor bakın. Bu bizim kaydırma yapmak için oluşturduğumuz ilmek. Oraya batmıyoruz hiçbir şekilde. Sadece sık iğnelerin tepe boşluğundaki noktalara batacağız. Şimdi sık iğnelerimiz şunlar bakın. Şurada tek ilmekler var. Altta. Kaydırmayı saymıyorum. Kaydırmanın tepe boşlukları bunlar. Sık iğnelerin tepe boşlukları şurada tek ilmekler var. Onların altından batacağız hep. Şimdi hemen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum bir tane. İlk 15. kaydırmaya bir tane yaptık. Fakat aradaki 14 taneye 2 defa batacağız. Aynı noktaya batıyorum, tekrar bir tane daha sık iğne. Bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna geçiyorum. Bir tane daha sık iğne. Aynı noktaya batıyorum, bir tane sık iğne. Tekrar şöyle yakından göstereyim bakın. Şuraya değil, şuraya. Örerken daha iyi anlayacaksınız. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna 2 adet sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sık iğne sayımız artıyor. 2 katına çıktı bakın. 14 ile başlamıştık orta kısımda. 28 olacak. Birer tane de yanlardan arttırmış olacağız. Toplam 30 olacak. Şimdi sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna 2 adet sık iğne yaparak sıramı tamamladım. En başta yapmış olduğum 1 adet sık iğne ile birlikte toplam 29 adet sık iğnem oldu. Şimdi bakın, bir tane de şuraya batacağız. Başlangıç noktamızın yanındaki şapkamızın şu üzerindeki sık iğnenin tepe boşluğuna batacağız. Başlangıç noktamız burası. Yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna batacağız. Bir tane sık iğne yapacağız. Bakın, başlangıç noktamıza değil, onun yanındakine. Şöyle göstereyim bakın. Şuraya değil, şuraya. Başlangıç noktamıza değil, yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna batacağız. Bir tane sık iğne. Hemen bakın, buraya değil, yanındakine. Buraya. Batıyorum, bir tane sık iğne. Ne yaptım? Sık iğnemi 30'a tamamladım. Toplam 30 adet sık iğnem oldu. İkinci sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi geriye dönüyorum. Her bir sık iğnenin arka ilmeğinden batarak toplam 30 adet kaydırma yapacağım. Şimdi kaydırmalarımızı yapıyoruz. Yaptığımız her bir kaydırmanın sıra sonunda ise bir tane fazla kaydırma yapıyoruz. Sonra geri dönüyoruz bir zincirle. Yaptığımız her bir kaydırmanın tepe boşluğuna bir adet kaydırma yapıyoruz 3. sıramızda. Sonra en sonda bir tane daha fazladan sık iğne yapıyoruz az önce yaptığım gibi. En son battığım noktaya değil, bir önceki noktaya batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Burada da bir tane arttırma yapıyoruz. Kaydırmanın sonunda bir tane arttırma yapıyoruz
Sık iğnenin de sonunda bir tane arttırma yapıyoruz. Şimdi yapmış olduğum her bir sık iğnenin tepe boşluğuna arka ilmekten batıyorum yine. Kaydırma yapıyoruz. Toplam 30 adet kaydırma. Aslında bir sırayı 2 turda tamamlıyoruz. Bir sıra kaydırma, bir sıra sık iğne yaparak 2 turda bir sırayı tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu bizim 3. sıramızın ilk turu kaydırma. İkinci turu da bu kaydırmaların üzerine yaptığımız sık iğneler. Her bir sıra 2 turdan oluşuyor. Kaydırma yaptığımızda sıra sonunda bir tane fazladan kaydırma yapıyoruz. Sonra dönüyoruz, sık iğnelerimizi yaparken de sıra sonunda bir tane fazladan sık iğne yapıyoruz. Her 2 turu tamamladığımızda aslında 2 tane sık iğne burada arttırmış olacağız 3. sıramızda. 3. ve 4. sıra aynı şekilde olacak. 2. sıramızda zaten hepsine çift batmıştık. O şekilde arttırmamızı yapmıştık. Bir tane ve başta bir tane de sonda arttırarak yine 2 tane arttırma yapmıştık 2 turun sonunda. Burada şimdi çift battığımız için burada her bir sık iğnenin tepe boşluğuna 2 adet sık iğne yaptığımız için sık iğnelerimizin tepe boşlukları biraz birbirine yakın. O yüzden atlamayalım. Bakın arkadan batıyorum yine. Şu şekilde. Şimdi 30 adet kaydırma yaptım. Burası 3. sıramızın 1. turu. Şimdi şapkamızın üzerinde bakın. Şu siperlik kısmımızın başlangıç noktasındaki şapkamızın üzerindeki sık iğnemize batacağız. Siperlik kısmımızın başlangıcı burası. Hemen yanındakine. Bir tane kaydırma yapıyoruz buraya. Battım direkt kaydırma. Şimdi bir zincirle geri dönüyorum. Hemen şöyle geri dönüyorum. Battığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batıyoruz yine. Kaydırmamızın tepe boşluğu değil, sık iğnemizin tepe boşluğu. Bir tane sık iğne. Şimdi 3. sıramızın 2. turu sık iğne sıramızda. Burada ne yapıyorduk? Aradaki kaydırma boşluğumuzu, arada kaydırmanın oluşturduğu tepe boşluğunu atlıyorduk. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna birer adet, şöyle bakın, kaydırmanın tepe boşlukları değil, sık iğnelerin tepe boşluklarındaki şu tek ilmeklerin altından batarak ne yapıyoruz? Birer adet sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. 3. sıramızın 2. turunu tamamlıyoruz. Şimdi 30 tane kaydırma yaptık. Bir tane sıra sonunda yaptık. Şimdi geriye döndüğümüzde ise 31 adet sık iğnemiz olacak. Sonda bir tane fazla sık iğne yapacağız. Şu şapkamızın üzerindeki sık iğnenin tepe boşluğuna. 3. sıranın sonunda toplam 32 adet sık iğnemiz olacak. Şimdi her birine birer adet sık iğne yaparak ilerliyorum. Burada sık iğnelerimiz uzun ilmekler halinde oluyor, bakın dikkat ederseniz. Normal sık iğne boyutundan daha uzun çünkü arada bir tane kaydırmamız var. Böylece hem tok bir görüntüsü oluyor hem de siperlik kısmı alnımıza düşmüyor, gözümüzün önüne. Şimdi sıramı tamamlıyorum.
Üçüncü sıramın ikinci turunu tamamladım. Yani sık iğne sıramı tamamladım. Ne yapıyorduk sık iğne sıramızın sonunda? Bir tane fazladan sık iğne yapıyorduk. Şu şapkamızın alın kısmındaki sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorduk. Siperlik kısmının son ilmeğinin yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorduk. Hemen bir tane sık iğne yapıyorum. Üçüncü sıramın sonunda toplam 32 adet sık iğne yapmış oldum. Şöyle şapkamın görüntüsünü de göstereyim. Yavaş yavaş siperlik kısmımız oluşmaya başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Dördüncü sıramıza kaydırmayla geçiş yapıyoruz. Bir zincir. Üçüncü sıramızın aynısı. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna birer adet kaydırma yapacağım. En sonda yine bir adet kaydırma fazladan yapacağım. Şimdi geriye döndüm. Hemen ilk sık iğnenin arka ilmeğinden bakın. Geçiriyorum tığımı, kaydırmamı yapıyorum. Üçüncü ve dördüncü sıramız aynı. Birinci sıramızda 14 adet sık iğne yaparak başladık. İkinci sıramıza kaydırmayla geçiş yaptık. En sonda bir tane fazladan kaydırma yaptık. İkinci sıramızın ikinci turunda ne yaptık? İlk kaydırmanın tepe boşluğuna bir tane, aradaki sık iğneleri ise ikişer adet sık iğne yaptık. En sonda bir tane fazladan sık iğne yaptık. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamladık. Toplam 30 adet sık iğne yapmış olduk ikinci sıra sonunda. Üçüncü sıramıza yine kaydırmayla geçiş yaptık. Kaydırmamızın sonunda bir tane fazladan kaydırma yaptık. Bir zincirle geri döndük. Her bir kaydırmanın tepe boşluğuna birer adet sık iğne yaptık. Bir tane de sıra sonunda fazladan sık iğne yaparak sık iğne sayımızı 32'ye çıkarttık. Şimdi dördüncü sıramızın iki turunu tamamladığımızda sık iğne sayımız 34'e çıkacak. Kaydırmalarımı yapıyorum. Bakın ovalleşti bile. Sıra sonuna geliyorum. Dördüncü sıramın ilk turunda 32 adet kaydırma yaptım. Şimdi 33. kaydırmayı nereye yapacağım? Şuraya. En son burası. Siperlik kısmımızın en sonu burası. Bir önceki sık iğnenin tepe boşluğuna yine arka ilmekten batıyorum. Bakın arka ilmekten battım. Bir adet kaydırma. Bir zincir. Geriye dönüyorum. Bakın arka ilmekten battığımız için bir boşluk. Fakat sık iğnemizin şu tek ilmeğinden batacağız. Hemen battığımız sık iğnenin tek ilmeğinin altından geçiriyoruz. Bir tane sık iğne. Şimdi her bir sık iğnenin yine şurada kalan bakın şu tek ilmeklerin altından bir adet sık iğne yapacağım. Sıra sonuna geliyorum. Burada sayarak ilerleyin, şaşırmayın. Şimdi sıra sonuna gelip oradaki sık iğne işlemini göstereceğim. Dördüncü sıramın sık iğne sırasında tamamladım. İkinci tur yani son tur. Şimdi 33 adet sık iğne yaptım. 34.'yü de yine şuraya şapkamdaki sık iğneye batıyorum. Ve siperlik kısmını aslında sık iğneyle buraya bağlıyoruz. Hem de bir tane arttırma yapıyoruz. Şimdi 5. sıramıza kaydırmayla geçiş yapacağız. Birinci turumuz 5. sıramızda. Bir zincir çekiyorum. Arka ilmekten her bir sık iğnenin arka ilmeğine batıyorum. Kaydırmamı yapıyorum. Buraya artık göstermeme gerek yok. Hep arka ilmeklerden batıyoruz. 34 sık iğnemiz olmuştu. 35 kaydırma yapacağız. Yani sıra sonunda bir tane arttırma yapacağız. Şimdi sıramı tamamlayıp sık iğne sıramı göstereceğim. 5. sıramızda farklı bir arttırma yapacağız.
Buradan sonra 5, 6, 7 ve 8. sıramız birbirinin aynısı olacak. 5. sırayı göstereceğim. Bir de 6. sırayı göstereceğim. Oradan sonra son 2 sırayı göstermeme gerek yok artık. Sıramı tamamlayıp geliyorum. 5. sıramın ilk turunda 34 adet kaydırmamı yaptım. Şimdi şuraya bakın. Bir tane daha fazladan kaydırma yapacağım. Bitim noktası burası. Bir tane şuradaki noktaya yapacağız. Şimdi 35. kaydırmayı yapıyoruz. Arka ilmekten yine dikey bir şekilde battım. Kaydırmamı yaptım. Bir zincir çekiyorum. 5. sıramızın 2. turuna geliyoruz. Şurada sık iğnemizin diğer ilmeği var ön tarafta. Onun altından batıyorum. Bakın. Az önce arka ilmekten yaptık. Şimdi öndeki ilmeğin altından batarak hemen buraya bir adet sık iğne yapıyorum. Bu yapmış olduğumuz sık iğnenin şöyle altında bir tane tepe boşluğu var. Bu bizim kaydırmamızın tepe boşluğu. Bunu karıştırıp buraya sık iğne yapmayın lütfen. Tekrar belirtmek istedim. Şimdi bu yapmış olduğum sık iğne de dahil toplam 6 tane sık iğneyi peş peşe yapacağım. İki, 3, her birini tek tek örüyorum. 4, 4, 5, 6, 7.'ye ise 2 adet sık iğne yapıyorum. Başta yaptığımız arttırmalar dışında şuralarda, şu kenar kısımlarına yakın noktalarda da arttırma yapıyoruz şimdi. Şimdi 2 adet aynı noktaya sık iğne. Bakın 7.'ye 2 tane yaptım. Şimdi siperli kısmında 6 tane sık iğnem kalana kadar hepsini tek olarak ilerliyorum. Şurada bir tane arttıracağımız sık iğne bizim 7. sık iğnemiz olacak. Yani buradaki arttıracağımız sık iğneyi de sayarsak toplam 7 tane sık iğnemiz kalana kadar aradaki noktalara tek sık iğne yapacağız. Burada fazla yapacağımız sık iğneyi saydığımızda yine burada 7. sık iğne 2 tane sık iğne yaparak bu noktada da aynı arttırmayı yapacağız. Şimdi örülmüş siperlik kısmında 6 tane, şunu da sayarsak, sonradan batacağımız noktayı da sayarsak 7 tane. Şimdi hepsini tek yaparak ilerliyorum. Kaydırmalarım tepe boşluklarına değil, sık iğnelerim tepe boşluklarına batıyorum. Siperlik kısmında örülmüş bölümde toplam 6 tane sık iğneyi örmeden bıraktım bakın. Şimdi şurayı da saydığımızda, sonradan yapacağımız sık iğneyi de saydığımızda 7.'ye yani sondan 7.'ye 2 adet sık iğne yapıyorum. Başta yaptığımız işlemin aynısı bakın. Aynı noktaya 2 tane. Şimdi burada örülmüş kısımda 5 tane, bir tane de sonradan fazladan öreceğim 6 tane. Şimdi örülmüş kısımdaki 5 tane sık iğnenin üzerine birer adet sık iğne yapıyorum. Şimdi bakın ne yapacağız? Bir tane de şuraya yapacağız. Şuraya. Bitiş noktası burası, en son battığımız yer siperlik kısmında. Onun yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Aynı zamanda siperliğimi de buraya sık iğne ile bağlamış oluyorum. Bir tane de arttırma yapmış oluyorum. Bakın. Şimdi ne yapacağız? Yine 5. sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız.
İlk önce kaydırmamızı yapacağız. Sık iğne sıramızda yine arttırma yapacağız. Kaydırma yaparken yine sıra sonunda bir adet fazla kaydırma yapacağız. Çünkü siperliğimizi hem bir adet fazla kaydırma yaparak buraya bağlıyoruz. Sıra sonunda da sık iğne ile buraya bağlıyoruz. Hem de arttırma yapıyoruz. Şimdi hiç bozmadan aynı şekilde 6. sıramda da ilk 6. sıramın ilk bölümünde kaydırmamla geliyorum. Bir tane fazladan şuraya yine kaydırma yapıyorum. Bir zincirle geri dönüyorum. Diğer sıralarımda olduğu gibi her bir sık iğnenin arka ilmeğinden birer adet kaydırma yapıyorum. Sıra sonunda fazladan kaydırma yapacağım. Yedinci ve 8. sırada 5. ve 6. sıranın aynısı. Hiç farklı değil. O yüzden sadece bir sıra daha göstereceğim. Sonra 7. ve 8. sıramı ördükten sonra bitmiş halini paylaşacağım sizlerle. 6. sıramın ilk turunda kaydırmalarımla sıra sonuna geldim. Şimdi ne yapacağız? Bir tane fazladan kaydırma yapacağız. Aynı şekilde bir sonraki sık iğnenin arka ilmeğinden battım. Kaydırmamı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Öndeki ilmekten sık iğnenin öndeki ilmeğin altından batıyorum. Bir tane sık iğne. Şimdi 6 tane tek sık iğne yapacağım. Aynı 5. sıramda olduğu gibi. 2 3 4 5 6. Bu 6 sık iğne şu. Bir tane fazladan kaydırma yapmıştım. Oradaki sık iğne de dahil. Şimdi 7.'ye ne yapıyorum? 2 tane sık iğne. Bir tanesini yaptım. Aynı noktaya bir tane daha. Şimdi burada siperlik kısmında 6 tane sık iğnem kalana kadar örmeye devam ediyorum. Şurada fazladan yapacağımız sık iğneyi de dahil edersek 7 tane sık iğneyi örmeden bırakıyoruz. 7. de artırma yapacağız çünkü. Şimdi aradakilere tek sık iğne yapıyorum. Altıncı sıramda sıra sonuna geldim. Şuradaki örülmemiş sık iğnemi dahil ettiğimde 7 tane sık iğne bıraktım. Burayı dahil etmezsem 6 tane örülmüş kısımda sık iğne bıraktım. Örülmemiş kısmı dahil ettiğimde şurada 7.'ye batıyorum. Hemen 2 adet sık iğne aynı noktaya. Örülmüş kısımda 5 tane sık iğnem kaldı. Bir tane de buraya yapacağım 6. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Her birine birer adet. 1 2 3 4 5 ve bir tane de şu son ilmeğimin yanındakine 6. Şimdi 6. sıramızda tamamladık. Bakın. Şöyle göstereyim. Siperlik kısmımız bu şekilde. Şimdi 6. sıramızda tamamladık. 7 ve 8. sıramız aynı. 7. ve 8. sırayı ördükten sonra ne gibi bir işlem yaptığımı göstereceğim. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi her iki sıramı da tamamlayıp geliyorum. 8. sıramdaki sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi son bir tane sık iğnem kaldı. Ne yapıyorduk? Sıra sonunda şu alın kısmındaki sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapıyorduk. En son battığımız noktanın yanındaki sık iğneye batıyoruz. 8. sıramı ördüm. Bakın. Şimdi bir sıra şapkamın etrafını kaydırma tekniğiyle döneceğim. Onu da neden?
Şapkamın bu kısmında da şuradaki görüntüyü istiyorum. Hem de daha tok bir görüntü olsun istiyorum. Şöyle bakın. Bir sonraki sık iğneye battım, kaydırma tekniği. Her iki ilmeğin altından batıyorum. Sık iğnemin tepe boşluğundaki her iki ilmeğin altından batıyorum. Kaydırma tekniği. Şöyle göstereyim. Şuradaki görüntü burada da devam edecek. Burada bakın. Kaydırma tekniği yapmadığım yerlerde şöyle yan tarafta sadece tek ilmek görüyoruz. Ama kaydırma tekniği yaptığım yerlerde ise bu görüntü oluyor. Şimdi sık iğnelerin tepe boşluğundaki iki ilmeğin altından batıyorum. Kaydırma. Her bir sık iğnenin tepe boşluğundaki iki ilmeğin altından batıyorum. Şöyle boşluktan zaten battığınızda doğru yapmış olacaksınız. Bakın. Tekrar göstereyim. Şöyle. Bakın burada tek ilmek. Burada ise şöyle. Aynı şu kısımda olduğu gibi. Aynı görüntü devam etmiş oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar geliyorum. Burada sıra bağlamayı göstereceğim. Sonrasında artık şapkam kullanıma hazır hale gelecek. Kaydırma tekniğiyle şapkamın etrafını döndüm. Sıra sonuna geldim. Bakın. Burada şu ilmeğe batmayacağım. Hemen siperlik kısmının altındaki şu ilmeğe batmayacağım. En son sık iğneme battım. Burası şöyle bitişecek çünkü. Şimdi şu siperlik kısmındaki ilk sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Kaydırma tekniğiyle sıramı bağlıyorum. Bir zincir çekerek ipimi kilitliyorum. Ve bir miktar ip bırakıyorum. İpimi kesiyorum. Biraz uzun bıraktım. İyice aşağıya doğru yürüteceğim. Bakın. Şimdi bunu içeri doğru çekeceğim. Bu şekilde ilmeklerin arasından yürüteceğim. Bakın. Şapkamı artık tamamlamış oldum. Şimdi şurada bakın bir toparlanma oldu. Ne yapabiliriz? Bunu böyle elimizle şöyle açabiliriz. Kağıt ip zaten elinizle açtığınızda şekil alıyor. Biraz daha esniyor. Şimdi şapkama iç kısmından buharlı ütüyle bir ütü yapacağım. Şu ipimi de yürütüp fazlasını keseceğim. Ondan sonra bitmiş halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Şapkamın tüm yapım aşamalarını tamamladım. Bence çok şık oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmadığınızı düşünüyorum ve o yüzden çok teşekkür ediyorum. Beğeni yapmayı ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Sonraki videolarımdan yine haberdar olmak isterseniz kanalımdaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın şapkamı şöyle bir etraflıca tekrar göstermek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Eğer benimle birlikte bu güzel şapkadan sizler de ördüyseniz Instagram üzerinden benimle yapmış olduğunuz çalışmaları paylaşmayı unutmayın. Sizi etiketleyerek mutlaka paylaşmak isterim. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.